Austatud eesistuja! Lugupeetud minister! Kolleegid! Ma tänan ministrit ausate vastuste eest. Sest ausatest vastustest me saime teada, et Eesti markeerib vastavat tegevust, no ütleme niimoodi, nagu üks laevapoiss suure laeva meeskonna ühe liikmena. Et meil ei ole tegelikult mingeid isiklikke oma initsiatiive. Me ei tõstata seda küsimust. Me tõstatame selle küsimuse, kui see küsimus tõstatub mingis laiemas kontekstis, kus me saame pugeda kellegi teise selja taha. Ja sellest on kahju. Ja see on silmakirjalik. Sest meenutame, ma meenutan ise. Ma arvan, siin ma olen, paljud nooremad võib-olla ei suuda seda nii meenutada, aga ma mäletan, kui ma 80. aastate lõpul, aga veel enam isegi 90. 91. aastal, kui oli võimalik juba rohkem suhelda välismaailma esindajatega, mitte nõukogude inimestega, kuidas nad siis ka vangutasid pead, kui me rääkisime, et me tahame iseseisvaks saada, ärge kõigutage paati. Gorbatšov on kingitus teile, ärge rikkuge tema šansse, laske nõukogude liidul demokratiseeruda ja nii edasi, nii edasi. Mul on see kõik väga hästi meeles ja ma mäletan seda kibestumust, seda nördimust, et need, kes võiksid ja peaksid demokraatlike riikide kodanike ja esindajatena meid toetama, tegelikult pööravad sellise jutuga meile selja. Me teeme täpselt seda sama praegu Tiibetiga. Me teeme tegelikult täpselt seda sama ka paljude teistega. Me küll markeerime, me tõstatame küsimuse, me oleme kusagil murelikud, me räägime mingitest sanktsioonidest, aga sisuliselt me ei tee mitte midagi. Sisuliselt me ei tee mitte midagi. Sest on kaks võimalust. Me kas tunnetame, et meie käed on nii lühikesed, et niikuinii me midagi muuta ei saa. Või me kardame. Me seame esiplaanile oma suhted nende suurtega, nendega, kes teevad, mida tahavad, sest tugevad teevad, mida tahavad, ja nõrgad teevad, mida peavad. Ja vaat me oleme kvalifitseerumisi nõrkadeks. Meie teeme, mida me peame. Kui sakslased ja ameeriklased ütlevad, et nüüd paneme täie rauaga uiguuride inimõiguste rikkumiste kritiseerimiseks, siis Eesti on seal rivis ja paneb täie rauaga. Aga kui ameeriklased ütlevad, et Tibeti teemal hoidke madalat profiili, siis me hoiame madalat profiili. Ja see on mage. See on mage. Aga nii see on. See on reaalpoliitika, mida me ju eitame, et me reaalpoliitikaga tegeleme. Me ei tegele, aga tegelikult tegeleme. Ajaloolasena ma võin meenutada seda, kuidas Eesti de jure oli veel iseseisev riik aastal 1939-1940. Kuupäevi ma ei mäleta, aga Rahvaste Liidus, mille täie õiguseline liige me olime ja mille liige ei olnud Nõukogude Liit, keelas meil kongressi saalis istumise, keelas meil kõnede pidamise, suure surmaga, suure sõjaga lubas Eesti, Läti ja Leedu esindajatel istuda ja jälgida istungeid rõdult. Me lubame ka heal juhul tiibetlastel ja paljudel teistel rõdult vaadata, kuidas arutatakse tähtsaid küsimusi, mis kaudselt mõjutavad ka nende saatust, aga nende küsimust konkreetselt keeldutakse arutamast. Me peaksime siiski väga kriitiliselt vaatama üle kogu sellise välispoliitilise praktika. Jaa, siin on karid. Palju lihtsam on niimoodi ajada poliitikat, nagu me praegu ajame. Teha seda, mida peab. Teha seda, mida peab, nagu nõrgad ikka teevad. Palju lihtsam on. Ja palju raskem on olla initsiatiivikas. Aga me näeme ju, kuidas mõned riigid, palun lisaaega. Palun 3 minutit. Mõned riigid, mis on ka ju väikesed riigid, jumalõitku. Island, pole ollagi, 200 000 inimest, pool Tallinna, julgeb võtta tihti peale välispoliitilisi initsiatiive. No kes siis seda Islandit nii väga peaks arvesse võtma?
et tema maailmapoliitikat kujundab. Aga ta võtab selle initsiatiivi. Ta tõmbab Põhjamaad kaasa. Ta tõmbab veel riike kaasa. Ja ta jõuab kusagile nende initsiatiividega. Kas me ei võiks oma välispoliitikas mõelda, et ka meie võtame initsiatiivid, mida me jäärapäiselt hakkame ajama ja tõmbame teisi riike kaasa? Kõigepealt oma lõunapoolsed partnerid, aga siis võib-olla ka oma põhjapoolsed partnerid ja saavutame midagi. Aga me ei tahagi midagi saavutada. Ja ma olen selles suhtes väga kriitiline. Ma olen olnud välisministeeriumi töötaja ja ma tean seda mõtteviisi seal. See mõtteviis on aegade jooksul ainult kehvemaks läinud. See niisugune tõepoolest soov maailmas Eesti maksma panna, see on seal tasandunud ära sooviga Eesti sulandada niimoodi, et keegi meile kuskilt küüsi taha ei saaks, et meil oleks paks vatipuhver ümber. Aga ühel hetkel on ikkagi üks tiiger või karu, kelle küüned on nii vägevad, et ta tõmbab selle vatipuhvri puruks. See ei päästa meid. Meid pigem päästab see, kui me teeme endale tuntust riigina, mis julgeb ja teeb seda, mida tahab, mitte seda, mida peab. Ja see on mu sõnum. Ärme oleme valikulised, ärme sörgime sabas ja tulles tagasi Tiibeti juurde. Olukord Tiibetis on katastroofiline. Ei ole võrreldavgi selle olukorraga, mis on kilbile tõstetud Ida-Turkestani ehk Xinjiangi puhul. Olukord Tiibetis on katastroofiline. Hiina on muutnud selle oma röövmajanduse üheks objektiks. Seal on maavarad, mida Hiinas on vähe. Seal on eraldatud piirkonnad, mida kasutatakse tuumapolügoonidena. Seal on piirkonnad, mida kasutatakse kõik võimalike jäätmete ladustamiseks. Tiibetlased on paljudest piirkondadest täielikult välja tõrjutud. Neid sund hiinastatakse. See on katastroof. Ja maailm vaikib. Ja Eesti ka vaikib. Eesti teeb, mida tohib. Aga mitte seda, mida peab. Antud juhul peab. Peab tegema seda, et olla eestvõitleja ühe suure ajalooga, aga väga raskesse olukorda sattunud rahva heaks. Aitäh! Aitäh!